Mariuccia era una picciuttiedda ca parrava sempri ô telefonu. Un giornu, mentri s'attruvava ô cinema, ci arrivò una chiamata di so patri ca vuleva sapiri siddu u dutturi ci avìa scrittu i pinnuli dâ pressioni. I cristiani ca si stavanu taliannu u film, essendo disturbati dalla sua voce, ci ncuminciaru a mannari astimi. Quannu si trasi dintra ô cinema s'havi a fari silenziu picchì i cristiani ncumincianu a mannari astimi a tipu macumba. Nicola, ca oimò 'un ni puteva cchiù, ci dissi â picciuttiedda di mittirisi a pipa 'n mucca, sinnò a faceva nesciri fora. Ma idda ci arrispunnìu: "Siddu 'un ti fai i fatti tua, sta pipa u sacciu iu unni tâ nfilu." Siccomu a batteria dû telefonu l'avìa accattatu nnê bancarelli a Mondello, ci scoppiò ntâ facci e a fici zittiri pi sempri. Quannu, dicemu noiatri in gergo tecnico, i astimi su troppu putenti, u telefonu ti scoppia ntê manu a tipu ogghiu nnâ paredda vagnata e si mori subitu.